Lah ribuan anak jantan lahia bunuah no. Tapi Firaun tu ndak bakuaso doh, nan bakuaso Allah. Urang nan ka mangalahan no, ipaliaro no. Di istana. Sia tu? Nabi Musa jadi anak angkeknyo. Jadi Allah mampatontonkan ka awak, supayo awak jan sombong iduik di dunia ko. Nan bakuaso ndak manusia doh, tapi Allah. Kita hanya kekuasaan pinjaman, suatu saat akan ditarik oleh Allah, baik secara baik atau secara buruk. Ado ndak urang nan bakuaso jatuah tapek barantinyo? Ado. Ado nan aman. Labiah-labiah kalau inyo kejam jadi pemimpin, Pak. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah dimatikannya. Saya sampai sekarang hidup mati, hidup mati. Sampai pagi ini masih hidup, itu sudah 71 tahun. Mungkin sesuai dengan umur kita masing-masing. Kenapa kita dimatikan oleh Allah malam? Agar tubuh kita, otak kita, pikiran kita istirahat. Dan Allah itu Maha Tahu, ketika istirahat tidur itu orang tidak banyak terlibat dosa. Maka salat pada kita bangun tidur itu hanya dua rakaat salat subuh ini. Semoga Allah yang telah membangunkan kita kembali pagi ini, kita bersyukur kepada Beliau, kita mulai dengan kegiatan ibadah. Mungkin ada tadi yang salat tahajud semenjak jam 3, sampai kita datang ke Masjid Baiturrahman ini, salat subuh berjamaah. Kita mohon kepada Allah agar rangkaian ibadah itu bernilai amal saleh. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itulah setiap saat Allah itu kita puji. Kenapa orang mati dengan orang tidur sama-sama diistilahkan wafat? Dalam ayat lain begini, "Innallaha yatawaffakum bil-lail." Sesungguhnya Allah mewafatkan engkau di waktu malam. "Tsumma jarahtum fin nahar." Kemudian kamu dibangunkan lagi di siang hari. Kenapa Allah mengistilahkan kita wafat? Sebab orang tidur memang sama dengan orang mati tu. Kalau indak, indak ka kamaliangan rumahnyo sadang lalok tu. Karena dia tidak sadar orang tidur itu apa yang terjadi sekelilingnya. Walaupun angok urang lalok gadang dari angok urang duduak. Ambo kalau mangaji duo kali, bapak-bapak, ibu-ibu, sudah magrib, sudah isya, tu ibuknyo lah lalok tu. Ambo pulang, ndak ambo jago, tu ambo pakai kunci ciek lai. Kalau jago tu tagaduahnyo, ya kan? Lah masuak ambo ka rumah, nyo lah baitu. Inyo ndak tahu doh. Iya kan? Ha. Jadi diistirahatkan kita oleh Allah dalam tidur itu. Orang yang sudah sampai ajal, ndak dikembalikan lagi rohnya itu. Tetap dipegang oleh Allah. Itu sebabnya Nabi mengatakan kepada sahabat-sahabatnya ketika hidup, "Demi roh saya yang dipegang oleh Allah." Jadi setiap kita ini, roh kita dipegang oleh Allah. Maka untuk itu, pergunakanlah ketika hidup ini untuk selalu beribadah kepada Allah. Lai sehat sia, apak-apak, ibu-ibu? Sambia manyilam minum aia, sambia badiang nasi masak, sambia bakayuah biduak ilia. Ternyata ketika saya diundang malam tadi di gedung parkir Duri Timur, Kecamatan Mandau, ya kan? Takdir Allah, para jemaah, subuh ini di Masjid Baiturrahman. Iko salodang tabao di Upiah, konyo. Lai tahu salodang? Lai. Ado upiah pinang nan kaciak tu, ah. Ah, kalau lah gadang jadi upiahnyo. Ah, baa ko bisa ambo kamari kini, karano musajik Baiturrahman salodang tabao di Upiah. Ndak inyo nan maundang sangajo kamari doh. Ya kan? Tapi komunitas RT RW Duri Timur yang pada malam tadi fokus pengajiannya menyantuni anak yatim. Pagi kini ibu-ibu kito ndak mangaji doh, bacurito miang. Ya kan? Ah, curito ah, Ustaz. Kalau mangaji ambo disuruah, awak ko lah masak dikaji. Samo jo bantiang kanai batu. Samo jo bantiang kanai pangalan, kanai cambuik. Lah masak awak dikaji. Sadangkan ilimu ambo untuak ambo sampaian mangaji ko, ilimu kurang sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam. Suliklah ambo ka bacurito, ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Ya kan? Jadi kito bacurito miang. Ah, curito awak, ayat nan dibaco imam pagi tadi. Ambo maapal ayat tu kutiko istri ambo hamil partamo, tahun 78. Kini anak ambo tu lah baumua 44 tahun. Hanyo dalam paruik baru, kutiko tu ambo maapal ayat tu. Imam ko alun lahia ko dah. Iya kan? Ini. Jadi ada dua surat yang dia baca tadi, surat As-Sajadah dan surat Al-Insan. Iya kan? Kaum muslimin, ada tadi bacaan, "Wa ma tasyauna illa an yasha Allah." Manusia ini berapapun tinggi ilmunya, dalam pengetahuannya, sarjana tingkat berapa dia, dia tidak dapat berkehendak menurut kehendaknya. Tapi dia harus menuruti kehendak Allah. Itulah dipantunan dek urang Minang. Dak dapek sarimpang padi, batuang dibalah ka paraku, dak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Bapak Ibu, kampuang di Bukiktinggi, di Payokumbuah, ado nan di Sialang, ado nan di Kapua Sambilan, ado nan di Kubang Pipik, sarupo adiak ambo. Ado nan di Baso, ado nan di Koto Gadang, ado nan di Canduang. Tapi takdir Allah mengais rezeki di Duri. Iyo ado nan cak itu. Itu ketentuan Allah. Iya kan? Ado nan karajo di Caltex, di Chevron. Ado nan manggaleh di pasa. Ado nan sakali sapakan ka Bukiktinggi manjapuik sayua, nyo jua kamari. Itu ketentuan Allah. Ndak dapek sarimpang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Ambo umua 70, 71 ko, Pak, ndak tabayang dek ambo ka diundang-undang mangaji jauah ko. Urang manyabuik viral, Pak. Ambo tahun 83 lah viral di Padang, pakaro wirid ko. Itulah panuah jadwal ambo tiap malam. Di usia saya 70, 71 tahun ini, disesuai lo dek Allah. Urang rumah lah maningga. Koko lah salapan ari ko, kalau tingga se nyo kan ndak lamak lo tu doh. Salapan ari ambo baputa se, dari Tambilahan, taruih ka Kuansing, taruih ka Rokan Hulu, taruih ka Pakanbaru, tibo lo kini di Duri. Mujua Duri nyo ndak runciang lai, ndak tacucuak kaki ambo. Ya kan? Ah, kalau iduik jo baliau kan ndak lamak lo tingga tu doh. Kalau dibawo, baliau tu lah sakik lutuik, lah duduak di kurisi sumbayang mode ibu ko. Ya kan? Atau payah naiak pesawat bagai. Nah, ini. Jadi, karena istri saya nggak ada lagi, Ristawardi, den takdirkan waang diundang dek urang Ilia Mudiak, kalau di kampuang namonyo manete. Ado etek ambo masih iduik kini, manete se nan kini, yo. Ya kan, tu bahaso kampuang anak tu. Ya, manete ka Rokan Hulu, manete ka Batam, manete ka Kalimantan. Ya kan? Sa-Kalimantan tu ambo pai, apo? Ndak tantu ambo bara sewa pesawat tu. Ndak bisa bajalan Kalimantan tu. Ndak bisa tu. Ya kan? Hanyo tanyo dek urang, bara sewa pesawat, Ustaz? Ndak tantu di den. Ba mantun. Yo, den lai tiket, lai kirim urang sen tiket malalui HP, dimintak no kartu panduduak. Tingga naiak mia lai. Ya kan? Makan ndak mau tahu, ndak ado pitih ambo usak pai kalua ko doh, Pak. Ya kan? Makan ditangguang urang, hotel ditangguang urang, baiko amplopnyo agiah lo ka pulang, ko Baiturrahman ko tawara lo magiah baiko. Ya kan? Ha, ini apa ini? Ya kan? Sajauah ko nagari ya, dari Baso kamari. Ya kan? Lai sehat se, Bapak, Ibu-ibu? Akan bacarito se awak. Ya kan? Benarkah kita di dunia ini ndak dapat berkehendak menurut kita? Tidak. Jangankan kita, Nabi saja ndak bisa. Bu, ibu pernah ndak mandanga namo Nabi Nuh? Lai, bara umua no? 1050 tahun. Ibu apak nan datang pagi ko alah ado nan 1000 umua ko? Ndak ado. 1050 tahun, dilataklah baliau diangkek jadi rasul. Umua 40 lo sarupo Nabi Muhammad. Kan lah 910 tahun, eh, 1010 tahun nyo badakwah. Manyampaikan Islam ko. Tapi bara urang nan patuahnyo, Pak? 40 pasang suami isteri. Baralah kamada urang di zaman itu tu. 40 pasang tu se nan salamaiknyo, Pak, naiak ka ateh kapa. Itu nan patuah. Tapi bini jo anak baliau ndak tapatuah dek baliau tu. Itu cobaan untuak Nabi Nuh. Awak diangkek jadi nabi, umua panjang, awak kayo, tapi isteri kapia. Ya kan? Apakah beliau ceraikan? Tidak. Ndak beliau carai bini beliau tu, ibo jo beliau. Padahal bininyo malang inyo badakwah, Bapak. Sudah Nabi Nuh badakwah ka umat ko, lah ampia patuah lai. Sudah Nabi Nuh pulang, bini no lo pai ken lai. Kaniak si Nuh cako, iyo aja no. Iyo kan? Ano mangecek itu, itu. Picayo apak jo ibu? Iyo, picayo kami. Sababnyo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Nyo punyo referensi. Tu baso Piaman tu referensi tu. Iya kan? Ha. Jadi picayo apak jo ibu? Iyo. Onde pak, bu. Ibu lai tahu jo ambo? Lai, cik. Sia? Istri Nabi Nuh. Sadang waden istri no, salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Kalau pai balek kami mamakai baju papa mama, cik. Baju nan saroman tu nah. Ya kan? Alai ndak picayo den jo paja tu doh. Itu tali satu nan alah putuih ciek. Jan diikuik no lai, mambana lah den. Kapia urang tu liak, Pak. Kini batanyo ambo ka ibu-ibu, lai buliah? Dilatakan ado lah di zaman awak ko nabi, kan ndak ka mungkin lai tu, rak. Dilatakan ado, diumpamoan. Dapek di ibu-ibu laki nabi, gadang ati ndak? Manga nabi, RT se suami ibu lah gadang ati. Ya kan? Bu, lah pakai stempel lo suami ibu kini yo, lah mangapik map lo nyo turun naiak cek, masuak kantua camaik. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi RT cek. Ado raso kebanggaan di dalam ati awak, suami jadi pejabat. Padahal gaji 300 itu sakali satahun lo dibayar. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ini para jamaah. Gadang gaji ustaz lah. Ustaz ko asa turun mimbar, dapek amplop. Ya kan? Itu bapak-bapak. Alai gadang jo ati. Ya kan? Acu itu, Bu. Lai dapek bakandak ati baliau? Indak, baliau nabi, umua panjang, istri rancak, tapi indak patuah. Tamasuak anak. Inilah hidup di dunia ini. Makanya kita jangan tertipu dengan dunia sampai tinggal akhirat kita karena mengejar dunia. Itulah orang yang rugi. Ya kan? "Khairun nas," kata Nabi, "man tula umuruhu wa hasuna amaluhu." Manusia terbaik di dunia ini umurnya diberi panjang, tapi amal perbuatannya semakin baik. "Wa syarrun nas," dan sejahat-jahat manusia diberi umur panjang, tapi perbuatannya bertambah buruk. Sadangkan awak batambah tuo, tanago batambah lamah, ya kan? Kulik samakin kandua, ya kan? Salemo samakin tasumbua. Sudah tu ampia tibo di pintu kubua. Makanlah acok bubua, karano gigi lah habih. Tapi dek awak pakai nafsu, walaupun gigi lah habih, awak taragak jo kacang tujin, batumbuak di sayak lo. Kalau jadi tapuang kacang tujin tu, mangko lah. Yo gigi ndak tahu. Tu banyuik sajo aia. Nah, ini. Begitulah kita ini. Badan kita semakin lemah, usia kita semakin habis. Ya kan? Kalau kita tinggalkan akhirat karena cinta dunia, betapa malangnya orang seperti itu di muka pengadilan Allah nanti. Ya kan? Itu satu contoh tu Nabi Nuh tu. Nan kaduo, bapak-bapak, istri Fir'aun. Sia namo baliau? Ibu Aisyah. Sia nan mamakai namo Ibu Aisyah tu untuak organisasi wanita Islam kini? Urang Muhammadiyah. Ba mangko itu nyo pakai, itu wanita luar biasa. Saya kurang sependapat kalau wanita dikatakan lemah. Banyak wanita kuat itu. Istri Nabi Ibrahim namanya Hajir. Istri Fir'aun namanya Aisyah. Kaum muslimin, Aisyah tu sia laki no? Fir'aun. Kapia atau Islam? Kapia. Kejam lo tu. Lah ribuan anak jantan lahia dibunuah no. Tapi Firaun tu ndak bakuaso doh, nan bakuaso Allah. Urang nan ka mangalahan no, dipaliaro no di istana. Sia tu? Nabi Musa jadi anak angkeknyo. Jadi Allah mampatontonkan ka awak supayo awak jan sombong iduik di dunia. Nan bakuaso ndak manusia doh, tapi Allah. Kita hanya kekuasaan pinjaman, suatu saat akan ditarik oleh Allah, baik secara baik atau secara buruk. Ado ndak urang nan bakuaso jatuah tapai barantinyo? Ado. Ado nan aman. Labiah-labiah kalau inyo kejam jadi pemimpin, Pak. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Jadi, apak kok ado baniaik jadi Bupati Bengkalis, gai, untuak pamilihan bisuak, jan mantiko ndak. Elok-elok ka urang banyak ko. Nan manggaji awak rakyat. Iko lalu di parumahan urang banaiakan kaco oto ka ateh. Ya kan? Kutiko urang ka disuruah mamiliah awak, dibagi-bagi ayat kursi. Lah duduak awak, ayat ilang, kursi sajo diamanan. Ndak apa-apa. Itu ndak buliah, sombong namo. Sadang padi se sombong, di itiak ndak lamak. Ibu-ibu, walaupun di Duri tingga, lai takana kutiko awak kaciak-kaciak ka sawah di kampuang. Ma nan tinggi, padi ampo jo padi barisi? Tinggi padi ampo no, mancorongak sangkateh tu nah. Kalau padi barisi no tunduak. Ya kan? Ai cacek no padi barisi ko. Waang singkek, pendek, aden tinggi, samampai. Ah, padi barisi ko galak sen. Kutiko urang manyabik, lai sabik urang padi ampo ko? Lai, baa lo indak lai. No sarumpun jo padi barisi mah. Sabik urang. Kutiko mairiak, lai diiriak urang? Lai. Tapi kutiko maangin baru no takajuik. Padi nan boneh jatuah ka lapiak, nan po tabang kalua di bawah angin. Padi boneh cako sudah disukek-i, sudah dietong sakek no, sakek dek urang baso, namo no ndak zakat no. Sakek. Ah, dimasuak-masuak karuang, diantan ka iler, dijamua, dikaka jo ujuang jari. Sudah jadi bareh, ditumbuak, diindang, ditampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek, ditanak, yo kan? Nasi no rancak kambang bungo limau, jo samba lado se jo maco bapanggang, nyo mangkon dek urang kateh jo tangan suok. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, kalau di kampuang awak, Bu, urang makan tu ndak buliah manunggiak bantu ndak. Labiah-labiah makan di piriang basamo, baralek. Ha. Nasi nan jatuah tu ditampuang baliak. Ya kan? Tu makan baradaik. Ah, nan kumuah tu ujuang jari se. Indak kumuah tangan tu dilado sampai ka siku tu. Tu ndak baradaik makan tu. Ya kan? Ujuang jari se nan lakek. Ya kan? Ndak nampak kunyah. Ko capak samo jo Ibilih makan. Nah, apo di ampo cako, Pak? Tingga se dalam sawah. Lai lamak di itiak? Indak, isi indak ado. Itiak se tantu di no padi ampo. Urang dek ka sawah lo baliak, ipanggang no samo jo jarami. Kutiko badan tapanggang tu lah no maratok. Lai dapek di ibu ratok padi ampo? Lai? Bialah den tunjuakan. Jan lalok ndak? Mangaji subuah sabanta no lalok jo. Lah lalok cako malam. Lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian. Malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak lumbuang, disisiah angin di tampian. Itulah nasib padi ampo. Jadi Fir'aun nan sombong tadi, no takuik di bini. Nah, iko lo ciek, Bu. Isuruah no bini no ko batuhan ka ino. Fir'aun ko kan ano Tuhannyo no. "Wa ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan yang tinggi. Urang banyak dek takuik, Pak, inyo tu dipatuhan. Kalau batuhan, kaden dapek bareh, dapek kurma, dapek tu. Cubolah mintak ka Tuhan Musa tu, kok dapek bareh lansuang. Nah, itu Fir'aun. Tapi istrinya ndak mau. Aden daripado mampatuhan makhluk, kecek bini no, bialah mintak carai den kini, cek. Mandanga ka carai tu, Pak, jo jangguik-jangguik Fir'aun ko manggigia. Ndak lutuik no miang tu. Jangguik no. Ba mantun, istri no tu ndak tangguang rancak no, ndak ado urang di Duri ko sarancak itu no. Manga mintak carai, nah, diak ndak sampai ka sinan, dia udah dah. Tapi melayani suami sebagai ibu rumah tangga, beliau tidak pernah absen. Lahir dan batin. Kalau Ibu Aisyah tu ka mamasak, ka batanak, ka mambuek samba, batanyo no lu, "Dafir, a samba nan ka lamak kini, Dafir?" Ibu lai co itu ka suami ibu? Ndak cayo den. Makan sajolah nan ado tu, jan banyak nak tanyo lai. Ya kan? Lahir batin suaminya dilayani sebagai ibu rumah tangga yang baik. Tapi masalah akidah dan tauhid, nyo ndak mau mengikuti suaminya. Maka Ibu Aisyah itu dibikinkan oleh Allah rumah terindah di sorga. Jadi kalau ibu nanti masuk sorga dan bapak, ado rumah rancak, bamerek, ya kan? Itu rumah Ibu Aisyah, istri Fir'aun. Nyo buek dek Allah di sampiang inyo. Ini akan rancak sabananyo tu. Tapi di dunia itulah nasib Bu Aisyah. Dapek suami kapia kejam lo. Nah, lah duo contoh. Nan katigo Abu Lahab. Abu Lahab jo bini no tu samalang-malang urang kaduo no tu, Pak. Bamantun, kaduo no masuak narako. Dima Ustaz tahu? Bacolah Al-Quran kalau dak cayo. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Wa imra'atuhu tu, bini no, induak bareh no, kawan lalok no, samo masuak narako jo no, fi jidiha hablum masad. Ya kan? Jadi apak jan mandoa-doaan Abu Lahab tu ndak? Ano lai tatapkan dek Allah masuak narako. No kan paman Nabi, Ustaz. Bia paman Nabi, bia biyai Nabi, bia etek Nabi, asa kapia ndak ado pertolongan, Pak. Jadi kalau ingin tatolong di akhirat nanti, jan jadi urang kapia. Ya kan? Jadi urang Islam lah. Kapia tu bahaso Minang tu, Bu. Kalau bahaso Arabnyo kafir. Kafir tu tertutup. Tertutup tu tertutup pintu ati no, ndak amuah patuah ka Allah. Kafir. Nah, contoh nan kaampek lai. Nabi Ibrahim. Itu nan mujua bana iduik baliau. Suami isteri masuak sarugo. A, nan ma nan ibu piliah? Ibu Aisyah, Nabi Nuh, Abu Lahab, atau Nabi Ibrahim? No babini duo. Lai lanteh dengan ibu dimadu. Bangko ibu kato Nabi Ibrahim tadi. Lai lanteh dengan dimadu. Ha, aniang. Tapi supayo jaleh, bialah den tarangan. Ya kan? Nabi Ibrahim tu babini duo, babini no ciek lai, apokoh dek napasu no? Indak. Baliau tu manikah umua 25 samo jo Nabi Muhammad, lah baumua liau 100 taun, alun dapek anak. Kini pertanyaan ambo ka apak, lah bara lamo no sudah nikah? Lah 75 taun. Ndak dapek anak. Baliau ndak nak manambah bini doh. Cuma no tamanuang-manuang, itanyo no di bini no, datang bini no ko di lakang, iuruik-uruik no pungguang Nabi Ibrahim ko jo minyak GPU tu nah. Da, a nan uda manuangan, bangko buruak nan manuang uda. Awak lah gaek, tapi alun dapek anak. Ambo ingin anak ambo jadi nabi, gak ciek se jadi. Dak mungkin tu doh lai dak. Baitu ade lah gaek lo, ade lah lamo kropos, eh, monopos. Ya kan? Kalau uda rindu nak baranak, urang gaek ko bisa baranak kalau dapek bini mudo. Bialah den bakorban untuak uda. Korban ah, korban perasaan. Den izinan uda babini ciek lai. Kalau malu uda malamar, aden malamaran. Di den ado calon. Sia? Anak angkek awak dulu, si Ajir namo no. No taat baibadat, rancak. Biarlah dilamarkan untuk Uda. Lai talok dek Ibu co itu? Lai. Kalau lah 75 tahun nikah, indak baranak, indak baa doh. Iko 75 hari dulu sudah nikah, Pak, bini lu ciek lai. Jadi, laki-laki yang bernama Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam, dia nikah lagi setelah 75 tahun ndak dapat anak, yang mencarikan istri kedua ini istrinya yang tua. Ndak samo jo Ibrahim nan kini nah. Iya kan? Lah. Kemudian beliau mendoa ke Allah, anu nyo minta, "Rabbi habli minas salihin." Sudah nikah tu. Agiahlah ambo anak saleh. Fabasyarnahu bighulamin halim. Diberi anak yang penyantun. Dapek anak laki-laki, diagiah namo, iyo penyantun anak ko, iyo. Nabi Ibrahim tu lah banyak bakorban jawi mah, Bu. Bantiang namonyo di kampuang ambo. Bantiang. Ado urang manyabuik jawi, ado sapi, ado tuak languah. Ya. Ya kan? Ha, tuak languah. Tuak languah tu nan jantan, nan padusi jawiah. Ya kan? Jadi, kalau lah 75 tahun lun dapek anak, Pak, ndak baa babini ciek lai tu. Lai tarang ndak, Pak, tu? Ha, ya kan? 75 tahun. Ibu-ibu baitu pulo. Kalau lah 75 tahun, alun juo hamil lai, izinan sajolah bini laki tu, bini ciek lai. Akan jaleh tu. Bukan kemauan Nabi Ibrahim untuk menambah istri. Inilah problemnya. Dapek anak Ismail, lah banyak beliau bakorban, disuruah dek Allah mandabiah anak nan dapek ciek tu. Dalam mimpi lo tu. Disampaikan ka istri, "Den bamimpi, Ajir, anak awak ko disuruah dabiah dek Allah untuak korban. Ati-atilah Uda manyampaian, anak ko umua 11 baru." Dicarilah kato-kato dek Nabi Ibrahim nan rancak. "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah. Inni ara fil manam, ayah bamimpi malam nak. Anni azbahuka, rasonyo ayah disuruah mandabiah engkau. Fanzur maza tara, baa pandapek engkau, nak?" Karano Nabi tu mamintak anak nan saliah, nyo agiah dek Allah. Jawab anaknyo, 11 tahun umuanyo baru, "Ya abati if'al, ayah, karajokanlah. Ma tu'maru, sasuai jo parentah. Satajiduni insya Allah minas sabirin." Ambo saba manarimo iko, yah. Ambo ado lo anak ambo nomor tigo, kuliknyo itam, tingga di Jakarta, tapi nyo gagah, kulik itam. Lai pangecek tu cok manalepon awak. Pi kok ka didabiah ko mungkin ndak amuahnyo. Ya kan? Namonyo si Padli. "Padli." "Iyo, Yah." "Ari Rayo Haji bisuak ko, ayah bamimpi, nak. Padli nan ka didabiah untuak korban. Baa pandapek Padli?" Nyo ndak ka bangih ka ambo mungkin. Galak sajo nyo. "Ya, ayah kan lai gapuak juo. Umua ayah lah 71, lah patuik mati juo. Kok ayah se didabiah, Pak?" Jawab. Ini bapak-bapak ini. Jadi, doa Nabi Ibrahim itu makbul. Kaum muslimin, istrinyo nan saba tadi, Ibu Sarah. Iya kan? Nan tak baranak-ranak lah gaek tu. Diagiah dek Allah anak dalam usia nan lah gaek tu, Bu. Haidnyo baliak, mudo bantuaknyo baliak. Hamilnyo, lahia anak jadi nabi lo, Ishak. Lah gadang Ishak ko babini jo urang padusi lain, baranak lo nyo, namo anaknyo Yakub. Yakub tu lah gadang babini, namo anaknyo Yusuf, sampai ka bawah Sulaiman, Daud, Zakaria, Yahya, Zulkifli, ya kan? Su'ib, Musa, Isa, tu katurunan Nabi Ibrahim. Masuak sarugo sadonyo tu, Pak. Lai ado nabi nan masuak narako? Indak. Tu dek saba. Jadi, Ibu, kalau ndak amuah baranak, saba sajolah maizinan laki babini ciek lai. Lai tadanga dek Ibu tu? Iya kan? Jadi curito awak tu, di dunia ko di ma se awak mancari, di ma se awak di rantau jo di kampuang, ndak bisa manuruik kahandak awak doh. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Kamu tidak akan dapat berkehendak sesuai dengan apa yang kamu rencanakan. Allah yang menentukan semuanya. Ya kan? Ah, ini bapak-bapak. Kehendak Allah ka ambo, diagiah ambo sehat di usia lah gaek ko. Ya kan? Dari Rokan Hulu ka Duri ko ndak ado jalan nan rancak doh, Pak. Talambuang-lambuang se ambo di ateh oto tu. Akok Brio lah otonyo, mungkin tasangkuik-sangkuik di jalan balubang tu. Tapi otonyo Fortuner. Itu rodanyo gadangnyo agak tinggi. Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Alhamdulillah, sampai ambo batamu jo ibu-ibu, bapak-bapak. Siko ado duo adiak ambo, pertama Faisal, nan kaduo Irhas. Ya kan? Tu adiak ambo kaduonyo. Mudah-mudahan Allah mamasuakkan jamaah Baiturrahman ko ka dalam sarugo sado. Amin. Ya kan? Tapi jan mantiko ka laki nak. Apak-apak itu lo, jan mantiko lo ka bini. Bini ko elok ka awak ko mah, Pak. Baa eloknyo, Pak Ustaz? Nyo masakan awak tiok ari. Apak buliah mauji kuku-kuku ibu-ibu ko, kalau ndak nyo barasihan, capek itamnyo. Nyo manggiliang iko, manggiliang iko, manggiliang itu. Iya kan? Ha. Kalau mantiko lah ibu-ibu ko ka awak, Pak, yo agiah no kopi tu tubo mancik sajak sari, Pak, mati no. Tapi no ibo jo laki no. Ini adalah ayah dari anak-anakku. Ha? Tu nan tarakhir, Pak, ibu-ibu ko palupo, pi apak jan bangih keno. Lai tadanga dek Pak tu? Baa mangko palupo, yo itulah ibu-ibu. Isa bali dek awak di pakan kua-kua no. Ndeh, tibo rumah lai bali, Bu. Ndeh, lupo dek nda. Aja ni ariak no, pai se awak ka pasa bali surang. Kalau manuruik ambo, baruntuang awak ibu-ibu ko palupo. Ah, untuang no, Ustaz. Ado anak ambo nan nomor duo tu sonsang lahia no. Kini lah 43 umua no, lah 42 labiah. Iya kan? Kapalo no kudian, kaki dok lu, atah sangkuik siko. Deh, dah sakik dah, diimbau ambo di bidan ka dalam ruang tu. Iya kan? Bapacik no ka tangan ambo tu. Mancakam tu, deh, sakik dah. Oto ambulan dak kunjuang tibo ka dilarian ka rumah sakik Padang. Akhirnyo lahia anak. Dak tangguang sakik no baranak sonsang ko doh dah. Ah, kauntuangannyo nyo palupo, 2 tahun kamudian baranak lai lai. Ha, ini. Atau mangko sampai padusi ko anak no sambilan sabaleh kan, no palupo. Baranak tu sakik, piko no lupo lo baliak. Ah, itu guno no bini awak palupo. Jan pambangih, Pak, kena ndak? Lai tadanga dek Pak, no? Nyo mangguak-angguak sen. Ambo doakan apak jo ibu, suami isteri, setia sajolah. Kok carai sarupo ambo ko lah, carai tambilang. Allah nan mamisahan, maningga ciek tu baa lai. Iya kan? Ha, ini kaum muslimin yang terhormat. Saya doakan rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah, rasaki murah. Iya kan? Itulah tausiah kito pagi kini. Kalau ado nan salah tu dari ambo, sadono kesalahan, nan bana dari Allah. Salah ka manusia, minta maaf. Ambo mohon maaf ka jamaah Baiturrahman. Semoga kita bisa kembali bertemu kalau ada takdir Allah. Kalau diagiah maaf ambo tu, ah. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado salah. Nan banyak salah tu ustaz, sabab inyo nan mangecek. Ah, ibu-ibu nan takalok-kalok tangguang tu lah ambo maafkan, ndak baa. Kan ado nan itu-itu lah. Biaso sajo tu, no, kalau awak mandanga. Kalau urang mangecek ko lalok tu ndak jadi ngecek lai. Ah, urang mandanga biaso sajo no, lalok tu ndak baa. Tapi lah ambo agiah maaf. Buliah ambo bapantun ciek? Dima jalan ka Guguak, Guguak no Guguak Tinggi ko, nan di Ampek Koto. Dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah dilapeh ibu-ibu jo apak-apak, jo muko nan janiah, jo ati nan suci. Ha, pulanglah lai. Eh, tapi ado ciek cako sasek den. Ado kaba no makanan siko. Iyo. Lai manganyang. Kalau karupuak sanjai ndak manganyang tu. Makan kito lu, Pak, Bu. Kalau ado ibu-ibu, ah, iko lah hebatnyo ibu-ibu ko, Pak. Iya kan? Cancang talerek jadi ukie. Iko ustaz kito dari Padang, walau no urang awak, no tingga di Padang. Kito jamu no makan pagi ko, cek. Ambo ndak ka babaso doh. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah konon mamakan nan taidang. Ha, ka tangah lah lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.